Hello, sopite ho, nabonchauvin video thah a thusim thah ngai dingin kahin lem kit uvin. Hiche thusim jong hi lunglut tah a neina ngaipeh uva, like, share, subscribe neihin bolpeh ding uvin kahin tem kit in, tun seitam louvin thusim langa ana lut kit taute. Kaloipa jong ahung oldom kal, nini lang ahung lhin phat na chun, kaloipa James toh keinin jong a-oldom tah le kati lhonin, in langa dingin kahung kikhen lhonin, Jacob te in chu kahin dalha lhon tan ahi. In kalhun phat in phat sotpi jan duhdah a imu lou akihi phat na chun, lupna chung chun kichol toh gomin phone kave in kakijam tan ahile, lampi langa pat car khat kaleitol uva ahung kitol lut gin chu kahin ja tan ahi. Ken jong gel thupi behseh louvin ka phone chu kakivet thim tan ahile, polanga chun asa chei chei uvin phat chomkhat jouvin kanu chu me siuseu le han siuseu pumin ka room chu ahung lut in, "Boi, polanga min nanga e," atin. Chuin kadongin, "He nu, koi ham?" katile, kanun, "Kahe hih e, gakimupi o," atin. Chuin, "He nu, ipi itile nanui nui ding ham?" katile, kanun, "Boi, cheloi in, min nanga lel ding ahi," tin ahin sei tan ahi. Chuin ken jong, "Koi jong chu hia?" katin polang chu kagavah doh in ahile, car dul lih khat ana kingah in, apanga chun numei mi khat in aphone toh akol chu ana suton, einung ngat in ana ding tan ahi. Chuin ken jong, "Koi?" kaga tile, numeinu chu me siuseuvin ahung kihei tan ahile, kalungset pen Angel chu ana hin ahi. Chuin kalungsungin kipanan kadimin, kanailut in kajachat toh kakiphatlam toh kathon, "Ita nahung lhun tam nao?" katile, "Tua bou chu kahung lhun ahi, he o," tin eihin donbut in. Chuin, "Koi gari a nahung ham?" katile, "Kanaonu, kanu neochanu toh kei gari a kahung lhon ahi," tin ahin seiyin. Chuin kadong kit in, "Ole, nanao la?" katile, hiche pettah chun anaonu chu washroom langa pat in ahung doh in, "Chukhu ahi, amin Annie," atin. Chuin kanailut in, "Hi, Annie," katin salam kabol in ahile, aman jong, "Hi, he o," tin eihin donbut in ahi. Hiche pettah chun kanun gal a pat in eihin samin, "Go, naloi teni chu insungin hin puilut in lang toupi tang, insunga um man fee kilah ahilou pi chu," tin engkal tah khun tot toh gomin ahin sei tan ahile, kajah ahung chat thimin, amani koma chun, "Iman gel ji lhon hih un a, kanu ahi, sei ding seilou ding jong het ji lou pi chu," katin insunga dinga chun kapuilut tan ahi. Insunga katoh uva kakihoulim lim uleh kanu chun, "Boi, ana tou tou tauva, ahung cha hin op nge," tin ahin seiyin. Chuin Angel in, "He nu, hoilang ham, ken hin op nge," tin aseiyin ahile, kapa chun, "Boi, nanun hin op nave, tou tou ta," atile, Angel in, "He pa, akhoh dih hi, ken hin op nange, hoilang ham he nu," tin aseiyin ahile, kanun, "Ahi jongle la boi," atin, cha omna ding lang chun apui tan ahi. Angel chu kagel in ahile, mi nomsa cha dinga khankho nunkho ahet dan, achonnem dan, anunnem dan, phat chomkhat kah louva kanu toh akihou thei pai jeng ho, anunnemna, achonnemna ho chun kalungsetna asansah be cheh jing tan ahi. Chuin kanun jong ahin dalhah in, keiho lah in ahung touvin, chomkhat hitia chu kakihoulim uva ahile, cha chu a-om in phat in ahin domdoh tan ahi. Kapa chun agah kilah in, agah lhip jen in, "Tuni cha chu nidang cha toh akilou hih e," tin kanu chu agah mitsi at tan ahi. Ken jong kagah don in, "Henge ba, tuni chatui chu nidang chatui toh akibang hih e," katin, kanu chu kagah mitsi at tan ahile, kanu chun nesoi bengbung in eihin ven, "Ken ka-om lou ta a, tui jep nalou dam?" tin ahin sei tan ahi. Chuin Angel chun, "Ahem, ahem," ahin tin kiphalam pumin, "Nadu leu kipa um jenge," ahin ti tan ahi. Kanu in Angel koma chun, "Boi, tuni lha hiche lai hin an ne lhon in lang, geh den lhon jeng ta o," tin aseiyin ahile, Angel in, "He nu, an vang chu kine thei nan tin, geh den vang chu hithei le kilom hih e," tin ahin sei tan ahi. Chuin Angel in, "He nu, nilhah teng ipi meh kihon diu ham? Bu le me vang chu nang nahon ding le vang kaneh lou ding ahi, ken kahon lou le kaneh lou ding," tin ahin sei tan ahi. Chuin kapan, "E, boi, nanun hon nave ta. Hiche lai insung nunglut tengle, Nom le chun da le chun, nilhah seh a, ahilou le jingkah seh a nang nahon thotho ding chu tin, ahin sei tan. Chupet tah chun kapa chu kaga mitlhip don in ahi ahile, kati dan chu nanu toh kithotho hon in lang hon hon in kati hi bou chu mem, ahin tin. Chuin kanuisoh kei tauvin ahi. Chuin kei jong kajachat thim jeh chun, chomkhat ana kihoulim lim uvo, room langa thil khat gakisuhtoh nge katin ka room lang chun kalut tan ahi. Ka room sunga chun kagel in, ipi tehse hi hon ahi a, khalah hen hun, sei ding seilou ding jong he hon lou katin kalung nommo thim tan ahi. Kei jong ka room a konin kapotdoh in, hung ngan, hung ngal ngal ahitah le, Nu Jacob te in lang jong chu igaphah nalou tham kati le Angel in, he o, ama vet toh koma chu kahung ahi atin. Hiti chun chomkhat kaum uvin, cha ho kadon chai phat u chun Jacob te in langa dingin kakigodoh tauvin ahi. Ga kipatdoh ding kati leu, ka room a ka phone kan kidalhah chu kageldoh in, ana um uvo, ka phone gakila nge katin ka room lang chu kadel lut kit tan ahile kanun, Boi, angai chun nasopi pau hi, ning khat na vadoh ding tile a room toh kikhen jou ji lou ahi chu atin. Kanung nunga chun ahung lut tan ahi. Kanung nunga ahung pum a chun me siu siuvin aseiyin, nalheng them e, doctor jong hi kit, amel jong hoi kit, khankho nunkho jong het kit, kei nei kilo a ba, numei lhen nathem ve ta tin ahin sei tan ahi. Chuin kanu chu kaga dai in, He nu, nang kigel dan a chu kapa khu lheng khat chet nakisah dan chu ona. Kei chu nang nahi leng vang, kapa khu kichenpi naisin hinge tin kasei tan ahile kanu chun, Ipi e, ipi nasei ham tin ahin sei tan. Chuin ka phone chu kakila in, ima kasei hi e katin polang chun kalhaidoh tan ahi. Kanu jong akigel got got in, Ole ba, kei jong hin kakilhen khel ngap ngap ham tin asei tan ahi. Chuin kapan anung langa konin, Ipi hilai chu naphun men bul ham? Nakilhen khel lou pi chu hung loi tang, nachate ho che ding taho tin asei tan ahile, kanu chun jah chu pumpum in, ima kasei lou pi chu tin asei tan ahile, kapan jong, Kei jong ima kajah hah chu hung loi tang, nachate hon nadalhah diu taho tin asei tan ahi. Chuin kanu le kapa jong polanga chun ahung doh hon in, Angel in jong car anung lang kot chu ahong in, plastic vom khat a thil khat ahin khaidoh in, Hi, he nu, kapa toh nangni dinga kahin choi ahi tin asei tan. Chuin kanu chun, Boi, hin choi khoh jong ngai lou chu o tin kave uvin ahi ahile, apple toh mot ho chu tamtah ahin choi tan ahi. Chuin kanun, Sum leu leu nadih tin asei in ahile, Angel chun, He nu, nalhangkai lang hon, nathalhah sam lang hon hitan tin, nadam thei hon nadinga, anche lou hing, chule thei ho hi naneh hon dinga pha ahi ti kagel jeh a kahin cho ahi tin asei tan ahi. Chuin kanun, Ahi jong le la boi, kipa um e tin akilah tan ahi. Chuin Angel in car chabi chu ahin pen, Ibola nahin pe ham kati le, Natol ding chu la, ahin tin. Ei'n bon kitol thei lou a kati le, Natol thei lou le iche da tah hideu ahin tin. Chuin kadonbut in, Tol tang o nang, nang tol a kitou kha lou a kati le, Pasal in atol le kilom in, numei in atol a pasal nom tah tou le kilom hi tin ahin sei tan, kada kacham louvin car chu kahin tol in, Jacob te in lang chu kahin jon tauvin ahi. Jacob te in kaga lhun u le, kaloipa James chu veranda a ana kitung get got in kamu phat in, Ia, in lang che da kihoutoh chet ham kati le, laiya hi ipi nana bol nalai ham tin kasei tan. Chuin aman jong, In lang ba nache tam kati le, ipi khoh tah nahung kile kit ham tin ahin sei tan ahi. Kaloipa James in, In lang kakile ta chu, nasopinu Angel in phone ahin bol a, In lang nakile ding le, ana kile hih lai o, langa chu kahung ding ahi, ati jeh a, In lang kakile chu athah beh a, hiche lang kahung kit ahi tin ahin sei tan ahi. Chuin kei jong kadonbut in, Eh, ale ahung ding chu nahe tan, imacha nahin seipeh hih beh e kati le, Aman sei hih in ati jeh a, kahin sei lou ahi tin asei tan. Chuin insung in kalut tauvin ahi. Chuin ken jong ka Jacob nu le pa koma chun introduce kabol tan ahi. Keihon jong Jacob umna lang chu kanailut paipai uvin ahile, kipa umtah khat chu Jacob chu chomkhat khat houpi thei chu ana hi tan ahi. Chuin Angel in gari akot chu ahong in lou themkhat ahin choidoh in, Hi, he nu, ko Jacob in atahsa kidodoh loi theina dinga aneh dinga lou themkhat kahin choi ahi tin asei tan ahile, Jacob nu chun, Boi, hin choi khoh khoh jong ngai lou chu o, kipa um e le tin lou chu akilah tan ahi. Keiho jong nomtah a kakihoulim lim uva ahile, Jacob pa chun, Tujan hi chulai hin nehkhomna nei taute na tin ahin sei in ahile, ken jong, Henge ba katin kaga amen loi chel in ahi. Chuin Jacob pa chun, Go, nang jong nanu le napa kou phei in lang, hiche lai hin ibonchauvin nekhom taute, atin chuin kei jong, Henge hepa, tin kadonbut tan ahi. Chuin Jacob pa chun, Ale boi, ana kihoulim lim uvin, ken bazar a me ho galange, tin ahin seitan. Chuin, Hepa, keini che hon dange, katin kadonbut tan ahi. James toh keini chu ache dingin kaum hon tan. Jacob pan, Ale boi, hi sum choi hon in, tin aseiyin, chuin ken kadonbut in, Hepa, khoh ding ahi, keini nin la hon tange, katin kache gon in ahile, che ding kakigo hon tan ahile, Angel chun, Hi he o, atin gari chabi chu eihin lekhum tan ahi. Chuin ken jong kaman in, As, James gari a jong che thei ahi a, ahijongle la, katin Angel car chu kahin kitol hon in kahung doh hon tan ahi. Chuin kaloipa chu ada acham louvin car chu kahin tolsah in, kei apanga katouvin kakamto in kapang tan ahi. Ken jong eng setset in man theilou po kaseiyin, kasa bengbung tan ahile kaloipa chun eichim thim hitan tin, Hoilang koulou speaker khat kakoma tou vaham, kana avai behseh ne, ahin ti tan ahi. Chuin bazar kalhung hon tan, me ding ho chu kachoh hon in, kachoh jou hon phat in, keiho in lang kache paipai hon in, kanu le kapa chu kahin puipa paipai hon tan ahi. In kahung lhun phat un kaloipa James toh, Angel toh, Annie toh, Jenny toh, Jacob naote ho toh chun, bu hon loi, me hon loi kaum uvin, kakisaboi chelchul tauvin ahi. Alangkhat a kapate ho jong chu table a atou khom un, achesa khankho thim thu ho po asut khom un, kingailu tah in akihoulim tauvin ahile, hiche chu kamudoh phat in kapate ho kingailutna chun kamitlhi chu alonsah tan ahi. Phat chomkhat jouva chun bu le me jong chu neh thei ahi phat in taona kamang un, bu chu kane tauvin ahile, gelphah lou beh in kabu hon u chu atui lheh jengin, kapate ho jong chu kipah thei lheh jeng un, aha neh thei lheh uvin ahi. Bu kaneh chai phat un, polanga mei kakiti uvin, kahitheina dol cheh uva chun ka partner nu, ka partner pau toh chun kakihou uvin, koima kakidonto tapouvin ahi. Angel toh keini jong kaloi ho umlouna kabahsah jeng hon in, kihomtho tah a kimuto kahi hon jeh chun, homtho tah in thimthu khao bang kasut khom hon tan ahi. Ilungset khat toh umkhom chu phat che lam kihepon, phat jong ana geisang thim tan ahi. Kanu le kapan jong, Ahile boi, keini jong che hon tange, ana dam sehseh uvin, tin ahin seitan chuin kadonbut in, Hepa, nung thah nauvinge, vatoh gom in, tin kanu le kapa thah chun kache tauvin ahi. In gei kaga thah lhung phat uva chun kaloipa Jacob te in langa kahung gei den ding dan thu ho jong kaseipeh in kahung kile tauvin ahi. Angel jong mi in a gei ahi jeh chun geitah a kile ding chu nom kasa theipon, pung 10 lhah ding kona chun ageina lama dingin kakipatdoh tauvin ahi. Angel toh keini chu Angel car a katou khom hon in, James toh Annie chu James car a atou khom hon in, tichun kahung tauvin ahi. Gahet ding khat chu kakho u le Angel teni umna kho chu kilometer 3 hama bou kikah ahi. Angel toh keinin jong thimthu kahin sut peh hon in kahung tauvin ahile, phat chomkhat jouvin kaga lhung pai tauvin ahi. Jingkho hung vah le Angel jong abolna vangkhoa kile kit ding ahitah jeh in, kilhah lel sasan kahung kilha hon in, keini jong in langa dingin kahung kile hon tan ahi. Keini jong kaloipa James toh chun ajingin ka in ka in hon kakijot hon tan ahi. Phat le nikho che dungjuiyin kaloipa a-oldomna jong hapta khat ahung lhing tan ahi. Ahinlah jan khat hi kamangin gamla a um songko khat kahin mu tan ahi. Hiche songko chunga chun ipi vacha ham kihelou, vacha kidang tah khat alen lele jong chu kahin mu tan ahi. Songko sung chu kaga lut tan ahile, mi themkhat hin einung ngat pum uvin, adilsuh pum uvin, mihem ham, sahem ham kihelou masang khat na chun abohkhup tauvin ahi. Akam uva chun ipi bang khat asei pum uvin, aphun menmul uvin, amasang u chu kaven ahi ahile, mi themkhat hin pasal khat hi ada acham louva tol toh asat beh u chu kahin mu tan ahi. Hiche mipa chu iti kitom vangin aman ho chu atam jep jeh chun akitom doh jou pon ahi. Phat chomkhat jouvin hiche sahem ham mihem ham kihelou masanga dilsu ho lah a chun mi khat chu ahung dingdoh in, achempai a kon chun chemjam chu ahin satdoh tan ahi. Adang sesen hiche mipa chu ahin jong uvin, hiche sahem ham mihem ham kihelou maiya kido song chunga chun alol chu angappeh tauvin ahi. Chemjam choipa chun akama aphon melmul pumin alol chu ahin sat tan tan ahile, kakingval in kahung khang tan ahi. Chuin pung chu kaga ven ahile pung 2 kitoh chet chu ana hi tan ahi. Kei jong imut lhah ding kati le kamit kasin popo le kamang aum helhel jeh chun imu theilou hel in kakhovah tan ahi. Jingkah ahi hi in kaloipa Jacob pa chu phone kabol in, kaloipa chu pha pha hinam tin kadong in ahile, apha pha nai tin eihin donbut in, chuin ken jong, He pa, iham khat ati le kiphalam lou hel in nin hesah jeng vo tin phone chu kakoi tan ahi. Kei jong kakithoudoh in bol thei thei kabol in an kanen, kaneh jou phat in toh thei thei kakitoh in katoh chai phat in chun phone kaven kalupna chung chun kakijam tan ahile, jana duhdah a imu lou akihi jeh chun kana imu lhu tan ahi. Kamang asen kahung khangdoh in ahi ahile, kamasanga wall clock kitah chu kamu chet in pung chu pung 2 ana kitoh chet kit in ahi. Kamang chu phatah in kagel in ahile, jana kamang toh chun akibah chet phat na chun lungdonnan kadim tan ahi. Chutah chun kamanga gamlah chu kalungsunga ahung kilah in, phatah in kagel in ahile, kaloipa toh golvah kahung kile hon a, jana hamsetna kahin to den na hon gamlah ahi chu kahin hedoh tan ahi. Chuin ka bike chu kahin kiman in hiche gamlah lang chu kahin jon tan ahi. Gari kitol theina chan chan chu kahung lut in, gari che theilouna ahi phat na chun lampang a chun kahin nga den tan ahi. Kei jong keng a chun kahung hung in ahile, gal a patna pasal khat aw kajan. Hiche mipa chu ahung nai in ahile, tehse khat ana hin, asam asauvin, akhamul achom dehduh in, mingol toh jong akilouvin ahi. Hiche tehsepu chun kei eimu mu chun melse tah a anui pumin, "Ahung tai, ahung tai, chingthei in, chingthei in. Nilhum kah in hungdoh in, nilhum kah in hungdoh in," tin aseiyin melse tah a anui pum chun ache paipai tan ahi. Ken jong lungdong tah in kagel in, ahinlah mingol khat tou hinte katin, kache ban chu kahung kit tan ahi. Kahung hung in ahile, nanglah a chagin chu kahin ja tan, ken jong kivenna ding katin, moltum khat chu kakimat tan ahi. Hiche nanglah chu kajon nai in kamoltum choi chun ipi ham tin nanglah chu kaga thai tan ahile, hiche nanglah a kona chun vacha kidang tah khat ahung lendoh chu kahin mu tan ahi. Hiche tobang vacha chu kamu khah lou jeh chun lungdong tah in kave ve in ahile, chipet tah chun kaumna chu ahung chim in anoi lang chun kaleng lha tan ahi. Kakin toh, katijat toh ahile, chomkhat chu khohel louvin kana imumil tan ahi. Phat chomkhat jouvin kahung khangdoh in ahile, kaumna sung chu athim val jengin, kasakhao a phone kako chu kaladoh in flash chu kaga vah tan ahile, kakingval in katimul akitho jengin ahi. Kamasanga banga chun sahem ham, mihem ham kihelou lugu khat ana kikhai in ahi. Apang ho chu kaga kho lele in ahile, ajet avei a jong chun mihem lugu dimset in ana kikhai tan ahi. Hiche lugu noi chu kaga khon ahile, anoiya banga chun thil ajem kihelouvin ana kijih pol dehduh in ahi. Anoi lang tol chu kaga kho kit in ahile, tol a chun song khat ana kido in, hiche song chunga chun mihem thisan ham, ganhing thisan ham kihelou thisan ana khip dehduh in ahi. Chipet tah chun bang hom kah mun khat a kona chun bah adimset in ahung lengdoh tan ahile, kakingval in kanungtoi in, kanung langa chun thil khat in kakidong in, kakihei in flash chu kakho in kaga ve in ahile, mihem gukang dimset in banga chun ana kikhai tan ahi. Hiche gukang ho chunga chun lekha a thil akijih a gukang ho toh ana kikhai tah chu kahin mu tan ahile, kakingval in kachat thei tapon ahi. Chipet tah chun kahung langa kahin kisuhtopi mipan, "Nilhum kah in hungdoh in," tia asei chu kalungsung in ahung ging tan ahi. Chuin hut khat in kalung chu ahung lim in, ipi tile hiche langa kana um ham, iti kah a hiche lang kana gei ham tin kalung chu ahung kidang lah tan ahi. Chuin hiche lai kosung chu dalhah ding kahin ti tan ahile, kosunga chu bah atam val jeh chun kamit jong kahah jou tapon ahi. Kamit kahah theilou phat na chun kal khat kal ni son ding jong chu kei dingin ahahsa tan ahi. Ahinlah lampi chu hiche lang hi hinte katin kamit kasin pum chun hahsa tah in lampi chu kahin donjot tan ahile vangphat umtah in ana ana in lampi chedohna ding chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong ana ana in songko chu kahung potdoh tan ahi. Pam lang kong geige chun phatah in kagel in ahile, hiche songko chu jana kamanga kamu songko toh chun ana kibang chet tan ahi. Kei jong lungdong tah in kahung kumsuh tan ahile, network umna mun kahin phah phah chun ka phone chu message ahung tan, kaga ven ahile, Jacob pan miss call eihin bol chu ana dimset tan ahi. Ken jong phone kabol loi chel in ahile, phone chu ahin pick up in, ipi thu tam hepa katile, Boi, naloipa Jacob chu a imutna in ana um tahih e, hoilang gei tam kahe hih e, hung loi o, tin ahin sei tan ahi. Chutah chun ken jong aganna thei chan in ka gari umna lang chu kadel in, ka gari chu kakiman in, kaloipa te in lang chu kajon tan ahi. Kaloipa te in kalhun lhun chun kakitho uvin, asuh tungin in ho chu kahol tauvin ahile, kamu mong mong tapouvin ahi. Achaichainan bathroom chu kagahong tan ahile, bathroom sunga chun kaloipa chu chat louvin jangpet in ana ding thim beh tan ahi. Chuin kaloipa apate ho kom chun, Hepa, hiche langin aum te, tin kakou khom in, kaloipa chu insungin kahin puilut uvin, alupna chun ka imutsah kit tauvin ahi. Chuin kaloipa apa chun lungdong tah in ahin seiyin, Boi, bathroom sung jong chu nahung masanga chu vel ni vel thum lang kavet ahitan, um mong mong lou ahi, tin ahin seitan. Chuin ken, Hepa, imu leu apha ahi jenge, kholkhol da to, lunggim da tan, katin kaseitan ahi. Ken jong kaloipa umchan chu nommo kasah thim jeh chun, amani, anu le apa toh anaote ho sehseh kidalhah le anop lou ding kahet phat na chun ageh den dingin kaum tan ahi. Keihon jong nilhah ahi phat in an kakineh doh uvin, an kaneh chaichai uvin, TV kave uvin, katoh uvin, kakihoulim uvin, phat agei thim phat na chun imut ding kati tauvin ahi. Keiho jong jan ka imu tauvin ahile, jana kamangin tehse samsau khat khamul chom dehduh puma kei eina vetvet jenga gala ana din chu kahin mu tan ahi. Che ding kati le kakikah lah hon a, komhom lentah um jeh chun kache thei tapon ahi. Chuin kada in van lang kaven ahile, meibol lah a kon chun kaloipa Jacob pasal mi khat chule vonkang kivon numei mi khat in eina vetvet jeng chu kahin mu tan ahi. Kaloipa Jacob chun akama ipi bang khat asei pumin, hiche tehsepu chu akoh koh jengin, hinlah ipi asei ham chu keiman kaja thei pon ahi. Phat chomkhat jouvin, kol ahung phen, van ahung gingin, kaloi ho umna lah chu meibol vom letlut in ahung jingin, hiche meibol vom letlut chun kaloi ho chu atomin alen mangpi tan ahile, ahung khangdoh tan, lungdong tah in kamang chu kagel tan ahi. Kamanga tehsepu chu kamu kha lheh lheh toh kilo jeh chun lunggil tah in kagel tan ahile, kolang jona kakisuhtopi mingol ahi tia kagel tehsepu chu ana hitan ahi. Kei jong ka imut theilou phat na chun kakhang khovah kei tan ahi. Jingkah ahi hi a chun kei chu kana imu lhu paipai in, adangse chu atho uvin, an ana hon uvin, ahon min phat uva chun in sukhang tauvin, an chu kaneh doh tauvin ahi. An kaneh chai u, kaloipa apa toh keini seh katou khom hon pet cha chun, amang chu ahin sei tan ahile, kamang hon chu ana kibang tan ahi. Chuin ken jong hiche tobang mang chu kamang mat dan thu ho kahetsah tan ahile, ama jong alungdong lheh jengin ahi. Chuin kaloipa apa chun hitin ahin seiyin, hiche tehsepu vang chun ipi bang khat ahet hitei jinte tin ahin sei tan ahi. Ken jong kalung lunggil tah in kagel in ahile, tehsepu toh kakipel hon a, tehsepun ajotna lang lampi gamlah a chu kalungin akilang lang jeng tan ahi. Chuin ken jong Jacob pa koma chun kakisuhto hon dan thu ho ima jouse chu kaseipeh tan, ahol dinga chun kakigo hon tan ahi. Chuin keinin jong kaloipa nute ho chu phatah in kahin vailhah honin gamlah lang jonin kahung kipatdoh hon tan ahi. Phat chomkhat kache hon jouvin tehsepu toh kakipelna hon mun chu kalhung hon tan ahi. Chuin tehsepun ajotna lang lampi chu kahin jon hon tan ahile, gamlah ahi vang chun mi khat seh che theina ding lampi chu aum peh jengin ahi. Phat chomkhat kache hon jouvin, lhangvum khat na lhambuh kido chu kahin mu lhon tan ahi. Keinin jong lhambuh chu kanailut lhonin, asunga kaga sung lho lhon tan ahile, mi lut khah louna bangin mompan ana kai dimset sunin, agimnei lheh in tijat jat um lheh jengin ahi. Kave lele lhonin ahi ahile, banga chun limlui thimtah khat akikhai chu kahin mu lhon tan. Kave in ahi ahile, hiche tehsepu chule a insung mite hi dinga ginmo ho limlui thimtah khat ana kikhai chu kahin mu tan ahi. Chutah chun kaban chu ahung kikhoi tan ahile, kakingval in kakinunghei in ahile, hiche tehsepu chu ana hin ahi. Tehsepu chun, ipi nahung bol lhon ham chilai, chedoh lhon in tin ahin sei tan ahile, kaloipa pa chun, He pu, nakithopina ngaicha a hung kahi lhon e tin ahin sei tan ahi. Tehsepu chun, ken nakithopi thei lhon ponge, che lhon tan tin asei in ahile, kaloipa pa chun, ahipoi he pu, neikithopi lhon loule kachapa hi thi le hin kikah a genthei tah a hinkho mang ahi tin asei tan ahile, tehsepu jong chun nommo asan, eikithopi ding lhon chun anom tan ahi. Chuin a indan sung khat a eipuilut lhon tan ahile, hichelai a indan sung vang chu athengset in ahi. Kaloipa apa chun achapa natna thu ho chu seiding tile, tehsepu chun, seida tan kahe, nasei masangin kahesoh tai. Hichelai nahung lhon ding jong kahet masat ahitai tin ahin sei tan ahi. Hitia ahin sei phat na chun keini jong lungdong tah in kakive to lhon tan ahi. Chutah chun tehsepu chun keini chu eive chang mel lhonin, hitin ahin sei tan ahi, kile lhon tan. Jan lang tengle nachapa kithopi dinga chu kahung thotho ding ahi, ana kile lhon tan tin ahin sei tan. Chuin keini jong in langa dingin kahung kipatdoh lhon tan ahi. In kahung lhun lhon phat in keini jong kakichol lhonin, nilhah ahi phat in an kakineh doh uvin, kaneh chai chai uvin tehsepu hung ding chu kangah tauvin ahi. Kangah jing lai u chun pung 10 kitoh chen in tehsepu chu in jangpet in ahung lut tan ahile, keinin jong in bon kiseipeh lhon lou a, itile jangpet na hitia hi hung lut jeng thei ham tin lungdong tah in kakive to lhonin, tehsepu chu Jacob umna lang chun kapuilut lhon tan ahi. Jacob chun hiche tehsepu amu mu chun amit sal tengin aven, ahung kitom tan ahile, tubut khoibut san ahitapon ahi. Chuin tehsepu chun akama aphun min mulpum a chun akhut chu ahu alha khumin Jacob dip a chun akoi tan ahile, Jacob chu aum thim beh in chat jong achat tapon ahi. Chuin tehsepun kot ho phatah in khah tup uvin tin ahin sei tan, keihon jong kot ho chu phatah in kakhah tup tauvin ahi. Chuin tehsepu chun abag a konin patjang khat toh tui bottle khat chu ahin ladoh in, akama aphun min mulpum in hiche tui chu ahu alha khumin patjang chu adih konin Jacob chu lupna tah chun akan beh tan ahi. Chuin keiho seise chu Jacob umna a kona chun eisoldoh uvin, pam langa chun eiumsah tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin ama jong ahung doh in Jacob umna room sung chu phatah in kot akil tan ahi. Chuin keiho seise chu eikou uvin, a room u adan sung nung pen chu hoiche ham tin aseiyin, adan sung nung pen chun eipuilut tauvin ahi. Kot phatah in akha in, akhut na chun tui chu alan, room sung chu achap kol in, hitin ahin sei tan ahi, ipi ti hen ipi soh jongle, ken aphai kati tokah seh a koiman hiche lai tui kachap kolna sung hi nakhel thei lou hel diu ahi tin asei tan ahi. Ijemtia sei ngai louva akhel teitei aum ahile, ase apha, achunga hung lhung jouse aman akipoh ding ahi tin asei tan ahi. Chuin tehsepu chu adilsun, amit asingin akhut teni chu akilton, akam chu ahung phun pan tan ahile, chupet tah chun van hatah in hung gingin, keh nasatah ahung lhan, hui le go nasatah in ahung kitho in, meilom in kaumnau in chu ahin tom tan ahi. Lingpi nasatah a kihot bangin kaumnau in chu akithing jengin ahi, chupet tah chun kaloipa chu hapen in hung pengin, Henu, ihung kipui tauve, ihung huhdoh lou u, kache nom hih e henu, tin ahung peng tan ahi. Hui hat val jeh a chun window le kot ho jong chu khatvei le kihongin, khatvei le kikha in, hiti chun apoh lah lah jengin ahi. Kaloipan anu panpi ngaicha akouna aw chu atang deh pon, Hiche tah chun kaloipa nu jong chun alainat val jeh chun ahong dingdoh in achapa kom lang chu che ding ati tan ahi. Chuin Jacob pa ko chun kakitho hon in kaloipa anu chu katuh tang hon tan ahile chupet tah chun, "He nu, kot nei hon u, kakicha val e, kei jong nangho koma kahung ding ahi," tin kot chu poh lah lah in ahung kikiu tan ahi. Ahinlah atehse pon hiche lai kol sung khel lou ding ati jeh chun kalimsah tapouvin, kaloipa anu vang chu ache go teitei in keini chun katuh chah kheh hon tan ahile, alaina val in amoh kah den tan ahi. Tehse pu o jong chu ahung hat cheh, ahung hat cheh cheh in ama o ahat chan a chun hui le go ho jong chu ahat cheh, hat cheh cheh jing a achoi choi nan a hasen in ahung kisen tan ahile, van hagin in aging in kol nasatah in aphe in, in ima jouse chu athip gam tan ahi. Tehse pu jong ahung dingdoh in asei in, "Tun vang aphatai, nadeidei nau nache thei u ahitai," tin ahin sei tan ahi. Hiche thu ajah jah chun kaloipa nu chu room sunga kon chun alhaidoh loi chel in achapa umna lang chu adel tan ahi. Chuin keiho jong kachedoh tauvin ahile room kot le window hui in amut hong ho chu imacha tilouvin angai bangin ana um thim beh tan ahi. Jacob umna lang kalhailut loi chel leu Jacob jong chu kakoi bang bang uvin ana um thim beh in, chuin keiho jong chu lungdon nan eilo dim tauvin ahi. Chutah chun tehse pu chun ahin sei in, "Nikhat nia songko nagamu chu sahem hou hon sahem ahou nau akulpi u ahi. Namusah nom um jeh a, namusah nom chun napui a nagamu ahi. Chutilou le koimachan amu lou dinga kisel mun khat chu ahin ahi. Kum 6 masang lang ahitai. Hiche lai chun sahem hou ho ana kiloikhom jiuvin, apakai pau kipana dingin mi athat jiuvin, hiche mi a chun akilhai jiuvin. Hinlah mi hijat athi a kikaimang a kitha vang a chun kasei le koimachan eitahsan pon ahi." Chuin kaloipa apan adongin, "He pu, i atile kachapa hi hitia abol ham?" tin adong tan ahi. "Kum phabep masang lang ahitai, nachapan vang haitan tin, jana avadoh pet hin, lampanga numei khat le pasal khat gari aset pet hon chu agatoh khan, ahin kithopi in, gari chu ahin sep phat peh in, ama jong achena ding ache tan ahile, hiche numeinu le pasal pan chu akipah lheh in, amani jong amaban hon ahung kalsong kit hon tan ahi. Kipah tah a phat chomkhat ahung jing hon laiyin, lampi a hiche sahem hou ho chun ana tingtan uvin, numeinu le pasal pa chu akaikhen uvin, pasal pa chu kilhainan athat uvin, numeinu chu melse tah in a-engbol uvin, lampanga avui tauvin ahi. Hiche mi tenin angaichat hon chu ipi ham? Gari setna nachapan akithopi banga chu hung kitna, hiche sahem hou ho khutna kona hung huhdoh kit ding chu akinepna hon ahin ahi. Hiche jeh a chu athi jou nung hon lhagao lungthim a jong nachapa chu hunga hung huhdoh ding chu akinem jing honin ahi. Hiche pasal pa lhagao chu akulpi uva soh le sal in akoi un, a-eng eng in abol un, numeinu vang akivuina mun a chun songkul asah den peh uvin ahen tauvin ahi. Amani lhagao tailou, lhagao dang tamtah jong hitia chu a-eng alouva kibol ahi. Lhagao dang tamtah jong sahem ho khutna sohtang panpi ngaicha tamtah aumin ahi. Hiche mi teni chun alhagao hinkhona jong nachapan ahung kithopi ding anga jing chu ahetdoh phat uva nachapa chu hitia hi abol u ahi, tin aseitan ahile kaloipa apa chun, "Ale he pu, huhdohna ding lampi umlou ham?" tin adong tan ahi. Tehse pu chu chomkhat athip lheh in hitin ahin seitan ahi. "Alampi khat vang um e, thi le hin kikah vang hiding, chule mi khat seh seh in bou ahuhdoh thei ding ahi," tin ahin donbut tan ahi. Chuin kaloipa apa chun, "Ale he pu, ahuhdoh thei ding chu koi hia, iti lamdol a huhdoh ding ham?" tin adong kit tan ahi. Chuin tehse pu chun eive kol lele uvin achaichai nan kei chu eihin koh tan ahile katimul akithou jengin ahi. Chuin tehse pu chun hitin aseiyin, "Ama tailou koi dangin ahuhdoh theilou ding ahi, aman bou ahuhdoh thei ding ahi," tin ahin seitan ahi. Chuin kaloipa nu le pa umchan chu apohnat hon ding dan chu kalainat jeh in, "He pu, iti kahuhdoh thei ding ham?" tin kadong tan ahile tehse pu chun chomkhat eiven, kakhut atu in, Jacob khut chu atu in, akam in aphun melmul tan ahile chipet tah chun katahsa chu akithing in, Phat chomkhat jouvin eilhan ahi ahile katha achauvin kalhu den tan ahi. Chuin ihin nailut uvin tehsepu chun hitin asei tan ahi. Tua namu ho chu koimacha koma jong naseidoh lou ding, nakama jong naphondoh louhel ding ahi. Naseidoh poupou ahile amahon jong ajah diu, mi apuidoh dinga hung ding ahet ding leu, nang jong navangsetna, nahamsetna kibe thei ahi, tin asei tan ahi. Phatah in kigel inlang nakigel lhah teng kakoma hungin. Ahinlah aganna thei chenin kigel lhah loi ding gon ajeh chu phat inei tapouve. Atin che ding akigo tan ahile kaloipa apa chun, He pu, tujan hiche lai hin um inlang jing khovah teng nomin kilen, tin asei in ahile.